Гьединго БетӀергьан Аллагьас хадуб бицун буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Гьев БетӀергьан Аллагь вугила, жинца гьаб чӀаголъигун хвел Аллагьас жинца бижарав, щай гьаб дуниял бижараб бицунеб БетӀергьанас. «ليبلوكم أيكم أحسن عملا». МагӀишат яшав гьабун, кеп гӀуркьалда рахӀаталда рукӀине гуреб. Дуниялда риччанго ругила, «ليبلوكم», нилъер хӀалбихьизе букӀине, нилъер кинав Аллагьасе мутӀигӀлъулищали, кинав мутӀигӀлъуларищали. Гьединго шаргӀиял тӀахьазда хъван буго, Аллагьас бицун букӀанила къиямасеб къоги, кинабниги гьаб дуниялги бижичӀого, тӀоцере гӀадамалги рижун, нуж цоял жужахӀалъуре а, цоял алжаналъуре айилан абун. Гьал жужахӀалъуре айил абураз дагӀба базе букӀанила, я БетӀергьан Аллагь, нижер хӀалги бихьичӀого, ниж мутӀигӀлъулищали, нижеда тӀад жоги къачӀого, щай дуца ниж жужахӀалъуре рехулел? Гъодин гьикъизе букӀанила. Гьединлъидал Аллагьас ритӀанила дуниялалде халкъ. Дуниялалде ритӀараб мехалъ Аллагьасул шаргӀ лъаларелъул, ритӀанила аварагзаби, ритӀун хадусан кьунила гӀалимзаби. Гьанже гьагъа мехалъги инкар гьабизе рес бугелъул, къиямасеб къоялъ капурзабиз Къуръаналда бицун буго, жидеца дуе ширк гьабичӀил абулел гъоз. Гъодин нилъеца абизе гурин, валлагь, БетӀергьан Аллагь, ниж дуе мутӀигӀлъана, нижеца дуе гӀасилъи гьабичӀил абизе гурин, нилъер щивасда тӀад малаикги чӀезавуна БетӀергьан Аллагьас. Цониги чияс цониги рагӀи бицунарила гьесда тӀад кӀиго хъаравул вукӀун гурони, жинца жив аскӀов вугев ва жинца кинабниги жоялъул хъаравуллъи гьабулев, абун буго Къуръаналда. Гьанже гьагъаб къиямасеб къоялъ гьагъадин кинабниги хӀисаб-суалги гьабун, гъове вачӀараб мехалъ БетӀергьан Аллагьас кьолила гъосухъе тӀехь, щивав чиясухъе кьолила жиндирго гӀамал хъвараб тӀехь. «كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا». Жакъа мунго дуего отчетчиклъун гӀелила, дуего хӀисабчилъун гӀелин абун кьолила гъоб тӀехь, дуцаго дурго ревизия гьабейилан. Ай, нилъеца инкар гьабичӀого букӀине. Гьагъадин рижарал чагӀи руго, хириял диналъул вацал.